Ula kal sempat kari retret Moria ate kami, nggak ada uangku nindu, berarti la kam rukur sejak awal. Harus ukurken e sejak dini. Bage kin GBKP, beriman itu nalar, berpikir, memiliki antisipasi. Adi gua pe reh nge, persiapken kita perbapan, gelah ula akapndu latih nggeluh. Asal tubuh anakndu sada, utangndu 10.000 sada wari. Banci akapndu lang, umur 30 pagi me empo anakte. Adi empo pagi anakte dahndu, umur 30 pagi ia, berarti 100 juta pagi biaya perempona. 100 juta bagi 30 tahun, tak kukira lebe ya. Berarti 3.300.000 per tahun, bagi 12. Berarti 227.000 sada bulan. E maka adi lit sada anakndu dilaki, utangndu 10.000 sada wari man perempona. Adi dua anakndu dilaki, tah sada diberu, 20.000 utangndu sada wari perbapan. Ula erban canca ita beloh. Nalar. Dua anakndu, 20.000 utangndu sada wari, bage. Gelah ola pagi sanga ia empo e ngeraih kam rempet. Belajar jadi orang tua sejak dini, oke. Kam Moria pe bage, adi enggo kali anakndu. Anakndu e gua pe erjile-jile, bajuna tehndu, murah me 11 juta pagi ah diserah. Sada baju e. Bajuna mbah belo selambar, bajuna ngenting manok, bajuna pasu-pasu, bajuna erkerja, bajuna mukul, lima bajuna, kali 10 juta, 50. Kelek e. E maka adi lit anakndu sada diberu, utang sekalak pernanden nandangi anak diberu sada wari, 5.000 perak, ngasa ia serah. Ula kari sontilta cagalang. Masiangkan nge kita, e? Bas kalak Israel disebut dengan persepuluhan jenis kedua. Persepuluhan jenis ketiga itu dana sosial, man diberu balu-balu ras anak melumang. E maka telu persepuluhan, tanggung jawab bernegara bergereja, tanggung jawab keluarga, tanggung jawab sosial erkade-kade. Tehndu engkai maka kalak Jahudi jenius? Karena ketek-ketek nari asa anakna enggo didikna. Ku gereja ia didikna anakna. Erkolekte, katakenna, "Nakku, enda tanggung jawabta ku gereja, enda tanggung jawabta ku rumah, tanggung jawabta erkade-kade." Maka ula atendu mamang, anak kalak Israel kelas tamat SMA, seri jagona ras kalak Indonesia S2 manajemen perbankan. Engkai? Karena dari anak-anak dididik. Kolekte man anak-anakta, iajari. Aku duganku, melala denga gerejanta bagenda. Ku gereja anakna, berena nande bapana kolekte dua lembar. Enda man Tuhan, enda jajanmu, na saja. Lo teh anak-anak e. E maka mulai kari sendah bagenda nindu, "Nakku, enda kolektendu. Kolektendu enda nukur buku aktivitas. Enda ka kari dana Natal kena. E ka kari dana retreat, dan sebagainya. 2.000 nari kari jajanndu. Tukur kari bakwan dua. Adi lit temanndu lenga man, bereken kari setengah." Bage ngajari anak, enda lang. Enda kolektem, enda jajanmu, ula ko melawan ku rumah, ula ko lanai dak jajan. Uge. Ku gereja pe terancam maka tehndu. E maka reh longorna anak GBKP enda. Engkai, ku gereja pe ancam nande bapana. Ula ko kari melawan ku rumah, ko lanai kutalangi pintun. Bage. Aturna didik anakta bage, "Nakku, enda kolektendu, enda man Tuhan. Sekian kari enda nukur buku aktivitas, sekian untuk Natal KKR, sekian untuk retreat kalian." E maka ula bandu bene, ula kerlalik kas kena. Tanggung jawabndu. Jajanndu e, bagiken man temanndu. Mecerdas ia tiap ku gereja. Masiangkan nge kita eri? Oke. Adi bage, persepuluhan adalah, atau persembahan kerja rani adalah teknik njaga bangsanta, teknik njaga kiniteken keluarga, janah teknik njaga perkade-kaden. E maka kuinformasiken man bandu, GBKP enda lit 834 gerejanta, belang-belang Indonesia. 27 klasista. Panditandu lit 550, vikarisndu 60, detaserndu 187, pensiunenta 112, pegawaita lit 80. Si lit erdahin bas GBKP enda per bulan lit 1.200 kalak. bicara 2 juta gajina, enggo 2,6 miliar e per bulan uang keluarta. Itu baru gaji operasional. Asa kai engkakndu si bere man Dibata maka nggeluh GBKP-na. Kam ertimbang bage. Kedua, gelah ula kak ndu mberatsa, ntah kusampati ka kam engkira-kira pemere Dibata. Luar biasa kel e pemere Dibata man banta jelma enda. Luar biasa. Banta ma enda dahndu ngisah. Aku muat tunduh e pe ridi ka sekel nari. Enggo pe aku erlembut, ridi ka sekel nari ban mokupna kuakap. Telu kali ah aku ridi sada wari. Sekali ridi sada ember. Dua kali saja ita ridi enggo dua ember, sada ember 50 liter. Dua kali kita ridi 100 liter sada wari. Sada tahun 365 wari. Berarti lau peridinta sada tahun 36.500 liter. Adi nggeluh kam pagi ngadi emeritus tah 80 tahun, lau peridinndu pagi 3 juta liter. Adi galari lau enda 2.000 sada liter nina Tuhan, tahndu asa kai lau peridinta? Angkandu asa kai lau peridinta? Adi 3 juta liter kali 2.000, lau peridinta saja 6 miliar. E lenga nuci, lenga erdakan, lenga ngepel, lenga naptapi, lenga ku ture. Duganku, sekalak keri si ban lau enda 20 miliar. Empat ita sada jabu ras anakta, 80 miliar bandu keri lau saja. Bayak kita kerina, laundu saja 80 miliar. Erkesah. Kita kalak galang bagenda erkesah, tarik napas 40 kali 1 menit. Sekali tarik napas 2 liter, kecuali TBCN. Berarti 80 liter 1 menit. 1 jam 60 menit, berarti 1 jam 4.800 liter. 24 jam sada wari ben. Keri bandu udara 115.200 liter. Bagenda masa-masa pandemi COVID-19, erga oksigen cair per liter tahndu sekai? 200.000 1 liter. Keri si ban 115.000 liter, berarti biayanta erkesah sada wari 2,3 miliar. 17,3 miliar. Sada wari, sada tahun, biayanta erkesah 6,3 triliun. Nggeluh kam pagi ngadi emeritus, biayandu erkesah 500 triliun per takal, empat sada jabu, 2.000 triliun. Anggaran Republik Indonesia masa pemerintahan Pak Presiden Soeharto hanya 1.568 triliun. E maka kesahndu sada keluarga, asuhina bangsa enda 1 tahun 4 bulan. Mengeri sente. 2.000 triliun bere Dibata man bandu sada jabu. Asa kai kolektendu? Bicara dahin Yesus enda pebunga-bungaken sen gua angkapndu. 10% sada wari nina, gua bandu galarsa 2.000 triliun. 2.000 triliun bicara galari 10% bungana per wari nina Tuhan Yesus. Enggo kita medate nande bapangku, 2.000 triliun e, utangndu per wari 2 miliar. Lit kam ngasup nggalarisa 2 miliar per wari anak Batam enda? Ngeri e, la pindo Tuhan. Bujur ia banta. Adi 2 triliun pemere Dibata, asa kai engkakndu si bere man Tuhan kerja rani enda maka pas? Kam sekali ertimbang. Lo padah Dibata, kam sekali ertimbang, berena 2.000 triliun. Asa kai kakndu si bere maka pas? Adi Kabanjahe dahndu, uang parkir gundari 3.000 1 jam. 2 jam 6.000. Parkir kam 24 jam, enggo kam sarutna silang-langna 72.000 parkir. Sada wari. E maka adi lit denga kolekte kalak GBKP 2.000, berarti Dibatata tukang parkir pe la dem. Uga nindu nembah Dibata tukang parkir. Sente bai ula kitik ukurndu bage ningku, itu kalkulasi logis. Tukang parkir pe lanai alokenna 2.000 Kabanjahe. E maka adi lit denga keri Batam Center enda 2.000, berarti Dibatandu tukang parkir pe la dem. Uga nindu mindo pasu-pasu man tukang parkir. Mepangen aku Dibatandu ketimbang tukang parkir ah. E maka dung sekali kubak tine kuperiksa sekali kurang persikapen. Ise kari 2000 kolektena, gua si ban. E kam gia kusungkun ya, ula gia aku. Adi aku tah salah kari keputusanku maksudku. Gua akapndu si ban. Nindu. Enggo mesera ngaloi sa mekin. Labo ateku gelah ulanai lit bage. Maksudku, sisadari pondasina. Beriman itu adalah memiliki pengetahuan. Beriman itu juga nalar. Beriman itu juga paham bage, bukan asal-asalan gitu ya. Kina mudah-mudahan kari arah percakapen enda, lanai akapndu mberatsa pindo Tuhan, banlah persembahan. Kutatap baju mori e dahndu. Bakalna saja 1 juta. Lenga ka njaitsa. Njaitsa ka 1 juta 200. Lenga ka payet-payetna. Lenga ka kancingna, lit ka kap baju mori enda kancingna ka pe ngeri ka, tah 30 biji, mulai kuduk nari ngasa awak. Ia gedang kutuh. Aku maka kuteh lit bage baju Nora sada. Tiap ah ndai pakena dah dulu atih kuakap, "Bang, kancingi tik bajuku e," nina. Iyah. Rapat naring bulu mataku e janah jungut-jungut maka tahndu. Iyah. Kuduk nari ngasa awak. Tah guang pe Moria si gundari ateku. Jungut-jungut aku, kurawa-rawai beru Ginting ah. Sada ncarananna maka kuka o. Kai kin la pe gedang kal kancing baju kena pernenden-enda ningku. Bagenda nina njabapsa. Gelah dadapndu usur gurungku e mama Karoni. Misa ku kelepak-kelepak bage. Misa kuka o. Banna alasenna langgum teku ndai ngilas. Gelah dadapndu usur gurungku e makaronina. Mis ka kutambahi. Adi enda kal sura-surandu ting. Dua baturah ban das nari kuteroh. Gelah sada jamah aku jeng kancingi ningku maka tangandu. Maka kuteh aneh baju Moria enda. Kancing bajuna ndai saja banci lewat 300.000. Enggo di bajundu ena kuakap nandengku turang kami, labo dat 2,5 juta ena. Lenga ka langge-langgendu, lenga ka sepatundu, lenga ka padong-padongndu ka je. Lit ka ndai deba kuidah Moria rengkang naring jari-jarina iban kerina risi. Tah 15 juta babandu ku gereja enda. Nce berekenndu kari man Tuhan 5.000. Melai tamah amat bage maksudku. Uga kak ndu ita mujiken Dibata nah mujiken bana, la kak cocok e. Labo teku ngerawai kam e, aku dahndu kalak Baru Seberaya, Baru Seberaya dahndu terkenal kal pecat-pecat Seberaya nina. Maka kam kupandangi bana teku ngena nge. Lang bicara teku kam jadi dahndu enggo kam kupuji-pujiken ndai nari. Adi kupandangi denga, biasana ngena ka ateta. E maka usulku man bandu kam pernanden. Tandana mehamat kita erdibata e nande turang, bereken man Yesus sada setelah lah gia. Gua kin kapndu mergasa. Lang bajundu tambahi lima setel nari. Yesus sada saja, lo kap mesera e. Bandu lima, bana sada, gua kapndu mberatsa. Enggo di sada baju pe lo terberendu man Yesus, kadaindu kin Yesus e. Gana-ganandu. Kita Mamre dahndu galang biayanta man dirinta, jasta erga 2,5. E maka sepatuta ka rendilap, e ka erga-erga 1 juta. Minak kikikta kam rim, e ka erga 1 juta. Bas dagingta saja leket-leket 2,5 juta, 3 juta. Ce sibereken kari man Jesus kapndu 5.000. Bicara pergelut Jahwe tah banci nge ita legina pe kareben enda. Engko bam saja nca tangkelim ce babahmu mbelang kal ertoto, enggo menteh, nina. Mbelang sekuat babahmu ena ertoto nen kolektemu e, nina. Ma untung gelah pergelut Yesus e, lebe bicara pergelut ia dahndu, kam si mejile gundari tampilenndu ena, enggo bahaya ena. Mejile satudung kurang jile pusuh bagem gelarna. Melo kapndu dalih sekalenda, jilen si ban pusuhta asa uista, me cocok kapndu. Jilen si ban pusuhta asa uista e, bage kin kalak GBKP. Mantap ia si ban. Si kuataken e dahndu kesah denga ka ngenca si 200, 2000 triliun ndai. Lenga ginjal, lenga paru-paru, lenga jantung, lenga cuci darah. Asa kai kapndu regana geluh enda? Mahal ini. Aku SD nai aku lit pilem kutonton, ban mergana geluh jelma enda, ula kal mate, lit nai jelma tambari dengan biaya luar biasa. Judul pilem ndai kuinget waktu aku SD, The 6 Million Dollar Man. Gua kal gelah ola mate, itambari me ia dengan biaya The 6 Million Dollar Man. Adi gundari 1 miliar, 1 juta dolar, 118 miliar kali enem, lo kin kap ndue enggo 100 miliar lebih biayana anak ndai gelah nggeluh. Kita triliunen biaya dirita enda. Mahal kita. Mari kita jaga. E maka, enda me kerja rani, mudah-mudahan kerja ranita sekalenda kari sudah mencerminkan pengertinta. Adi lenga kari kapndu, minggu si reh tambahi ka bage ia. Adi la kapndu cocok minggu si reh, tahun si reh kalah gia. Mera sempat denga lenga kam kari idilo Dibata, bage ndai maksudku. Lit ka pe ukur mehuli enda, adi enggo mate la ka bo lit oratna, sanga nggeluh enca daorak, sanga kam mejile ena. Sanga kita nggeluh denga, adi enggo kari mate dahndu pegelangndu pe tendu kolek tendu, lo ka lit oratna, sanga nggeluh e. Karaben e lenga tentu ita nggeluh e, maka empetken maksudku. Mesiang kal nge kita, ula kai karaben e enggo ka, ise do ale-ale, taninta kaja. Wari enda ulang tahun Mamre. Situhuna kitab Kejadin min ndai bahan khotbahna, igi aku bacaken sitik kal gelah Mamre pe dat bagin ka ulang tahunna kal sekalenda. Apai ndai, o Mamre, inget Moria ulang tahunndu wari enda? Lit? Lit ndai Moria nginget ulang tahun Mamre sekalenda? Oh, lit ya, mantap, mantap, mantap. Biar aku si ncekuh gajutna muat nuci uis nca ndai lit. Si nginget ulang tahunna lang. Mamre, situhuna gelar batang kayu na ye. Sada batang kayu si angker, mekelek-mekeletu je beguna. Alkitab melala kal cerita ingan-ingan angker asal dahi kalak si erkiniteken berobah jadi ingan suci, berobah jadi tempat ibadah, umpamana Migdal, Saron, Haifa, e kerina ingan angker, termasuk Mamre, Moria. Moria ingan takal-takal, ingan penggelehen. Mamre pe ingan angker pengorbanan dewa di Timur Tengah. Tapi enca dahi kalak si erkiniteken, ingan angker ndai berobah jadi ingan ersembah man Dibata. Itulah Mamre. E maka Mamre, adi la ita robah, situhuna Mamre enda angker nge. Sitik-sitik man pajuhen, selepak sitik merawa, salah sitik layangna anakna tah ndeharana, Mamre si angker denga, lenga berobah. Tapi adi Mamre si enggo erkemalangen man Dibata, jadi rumah pertoton. E maka Mamre ban gelarna perbapan enda, sebab nai angker gundari enggo mejile. E maka adi lit jenda Mamreta mesukah denga kal Mamre, berarti pajoh-pajohen denga. Oke. Keramat denga e. Me lanai bo lit Mamrendu man pajuhen. Moria, lanai ya, itu bagus. Kedua, kita Mamre, kaum bapa, awalna dari sejarah pemanggilan Abraham. Awalna kal pemanggilan Abraham. I je ileboh me Abraham dan diberi tugas. Gelar Abraham pertama kal Abram. Abram. Abram enda dalam bahasa Ibrani ertina dilaki si perpang, mersik, megegeh, pemberani. Ab ertina laki-laki, Ram ertina mersik, bage. La pake Dibata Abram enda. Gantina lebe gelarna jadi Abraham. Beda Abram, beda Abraham. Abraham ertina bapa jelma si nterem. Abram ertina dilaki mersik. Abraham nge ban Dibata jadi bapa, labo Abram. E maka merawa saja, lenga tentu banci gelari jadi bapa. Harus ia erguna man jelma si nterem. Nama bapa pertama diberi kepada laki-laki itu pada Kejadian 17, e me man Abraham. Enggo me lit dilaki sebelumna e. Melala dilaki sebelumna e. Bagi Henoh, bagi Adam, Ismail, la igelari bapa. Abraham me pertama dilaki igelari bapa. Kenapa? Karena dia berubah menjadi orang tua jelma si nterem. Padahal Enoh enggo lit anakna. Kerina si deban enggo lit anakna. Nuh enggo lit anakna. Metusalah enggo lit anakna. La gelari bapa, tapi dilaki. Dilaki enda igelari bapa karena dia berubah dari dirinya menjadi bapa jelma si nterem. Labo asal enggo lit anak igelari bapa. Metenget kita si dilaki, lo asal enggo lit pupusndu, bapa gelarna. Si igelari bapa adalah mereka yang ertanggung jawab jadi bapa jelma si nterem, ndidik anakna erkiniteken. Lang gelah enggo lit anak saja, e la pe bapa bage, jenggi pe beluh ngerban anak, dalu, bugan, bage, empat sekali ranak pe maka tehndu. E maka ula kari akapndu asal enggo lit anakndu enggo banci kam gelari bapa, lang, dalu pe bage nang. Bapa adalah mereka yang ertanggung jawab ndidik anakna erkiniteken. Labo gelah enggo lit. Adi gelah enggo lit dahndu, la gia Mamre gelarna mam, la lang bage kin. Enca ingetndu kitab Kejadin pasal 1. Enca tepa Dibata manusia tudu ras tempasna, dilaki ras diberu ciptakenna, nina, "Ertuahlah, jadi nterem." Ertuah dalam bahasa Ibrani adalah barak. Barak ertina melipatgandakan atau mewariskan gambar Allah yang ada pada diri kita kepada orang lain. Ertuah ertina melipatgandakan gambar Dibata bas dirinta, iwarisken man anak kempu. Itulah ertuah. E maka man jelma enca kataken Dibata ertuah, man hewan ranak, man babi ermurid. Jelma la suruh Dibata ranak, tapi ertuah. Kai ndai ertina ertuah? Mewariskan gambar Dibata man anak kempu. E maka adi lit Moria ras Mamre, la diatena ngajari anakna, labo ertuah, ranak. Ranak ise gia medorek. Ya, mulih kam kari ku rumah Moria Mamre, tatap anakndu e, cek. Enda tuahku nge enda tah? Muridku, tendu ge. Adi hewan, ranak, babi ermurid. Kita la ermurid, ertuah. Apai pagi kam la diatendu anakndu, sentabi, pitu pe anakndu, la kam layak gelari ertuah. Gereja si la diatena anakna, la gereja si ertuah. GBKP adi la diatena KAKR-na, GBKP enda pe la ertuah. E maka tugasta, dungi gedung KAKR-ndu, mejile iban, gelah KAKR e jadi persembahan terbaikta bagi Tuhan. Mamre bukan sebuah nama saja, tapi sebuah panggilan mewariskan gambar Tuhan. Selamat jadi Mamre, selamat ulang tahun, selamat ertuah, ajari anakta, sekaligus wari enda sisehken persembahan terbaikta bagi Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu. I bas kerja rani enda, iberekenNdu pengertin man kami. Gelah eteh kami uga belinna keleng ate Tuhan, gelah eteh kami uga ngataken bujur, gelah eteh kami uga ikut muat bagin natang-natang perdalanen gerejaNdu GBKP. Pasu-pasu kataNdu Tuhan, gelah arah e banci iban kami dahin-dahin pelayanen si terulin ka ku pudi wari. I bas ulang tahun Mamre enda pe pasu-pasuNdu kami kerina, gelah kami selaku bapa tengah jabu, tuhu-tuhu nggeluh kami mewarisken gambar Tuhan, nandangi anak kempu kami, terbeluh kami ngajari ia erkiniteken, janah e me tugas utama kami selaku orang tua. Aloken pertoton kami, Tuhan, reh kami bandu, bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.